Kitheka wirigiro bwakwa ni ati nwithirite uri na ka weekend gakega na rweri Jumapili tariki 17 mweri jwa 5 mwaka ni 2026 mbito wa kabwe mutharimi kango shukeni katho cia mwanya ni bwega muno nontu bwa gututhura ugitwethia nyombe nteto iri na igweta kathitune ka mero kuma kirenikirwe na kimoni moni. Thank you very much. Siasa no cietite na mbere kumata siasa bakiaria bari ilingone bya gisiasa ningi baikinyithia gunto gwetana na mbere kuringa debe ya gisiasa. Twambiririe na mantu yegi mirengo ya gisiasa murengo jwa one term na murengo jwa two term narua akiaria ri kanisene ya Kaliene ya Katoliki iri wa dini ya Kigushwa mubunge igicumuge kya Tigania East Mpuro Abori na itete na mbere kuthetera uritungugi na mirandi yake thirikari agita na mbere kuthetera munini wa rais Professor Kithure Kindiki nkiroki na uritie atongeria kwithira barina ngwataniro ningi akioria akari kuyeka thirikari Kenya Kwanza kenda kwamukira mirandi ya na mbere maturene. Ni ripoti ya Adams Muturia wathirenja. Kanisene au St. Kaliene aratongore mwanya ari mubungu acio mbunge Tigania East Mpuro Abori bombete kuthurana kiriki uthurano kentuko ekiumia aratongore bakiari bombete kwithia bakiuria kishirika yote na mbere kumba kwitha kwatathika William Samoei Ruto mbaru Kithure Kindiki wakana kakawa. Amen. Amen. Na tutere akwaria tutere Kristo bende ati kara nikana yetu Kamiru iwa tulanga ya kwa magana katika naibu wa rais kama tokwa kabati kwa wakibarimo leo kwa iwa leo ya kupiga nako kana umionende umeonana baku na boyo kwa kwa Kristo wele bakatole tuna imani na serikali ya William Samoei Ruto ndo bwana mbasi yetu ilakileke. Tuna imani na serikali ya Ruto ndio barabara ya Mikiduri tunataka TV road. Tuna barabara wetu msimu huu KK mwende Kaliene Mikiduri house mkafiti na contract mwe ule uweke barabara kunati no ile barabara yake. Amen. Tuna barabara ile kama kiolo ya Kagino ngoto kunati tuna barabara ile kuma mulika ile tandage ile tokana mkodima ile takirigisha ile ya kuwata burie manga mulika andele mukristo mwende mbaki pina ruko rawanta maitutam mbaki pina ruko rawanta maitutam Mpuro Abori amwe atongore bangi bombete kwithira bakiyeka Kithure Kindiki bakiromba William Samoei Ruto kumba kwithira kimuthurata munini oke mwaka 2027 sisi tunasema kwamba 2027 serikali ya William Ruto wakole Kithure Kindiki akuwa nani mwenyeji wake 2027 tunajua kwamba 2032 mumeru wa kwanza kuwa rais wa nchi yetu ya Kenya atakuwa ni Professor Kithure Kindiki na hatuna soka na tumepresana umande muru ya omboa utiro lingi twendera tuna deputy president ali mumeru muntu kwalia kimeru na no kaibwa no kamuchokeni ne William Ruto peke yake utunekerete kana ka deputy president wa Kenya amiru kumenye na kuibwera na unyiye mono wathikije maana njaru gitike ndoba kwenda wathikije Mombasa ibakuga kwenda gitiki wathikije kungi ukaiba kwenda gitiki ruika baadhi kumba kuingira tukaliaje that kuga na nde gitike tuina kio na ndoterete kuma 1963 tunekanene kile bange baadhi tutuwe tukaliu ndimo romba uju iko kedra mtu na ona MCA wetu agaja na MCA tunawapenda sana. Kedra mtu aromba itike MCA na aromba itike MCA tuwe na nina KMP ya governor hiyo yote. Lakini itike rais na itike naibu wa rais aya hiyo mimi itulete kanilieni to support William Ruto bena Professor Kithure Kindiki. Ile sio tunasema ndio kwa ngama. Unajua kakole sasa unajua. Ndio the friendship. Urafiki
I know how deep I can say this with confidence. The Brumporo Abori no better kuri PS wa cooperative kumba kumira manto nyomba cha kuri bobo cha kiuchwa ila chombete kwa dhikiro mwa kamete factory ya kiuchwa Examine na muidaria baba bajogera kiyaone nedunya kwa kiuchwa amen na mwili kwa wale anyana kumjengile mwe konfoteka mbona beji nyingi mno na beji chombe ikia nene kanisa yetu beji chombe ikia nene kanisa yetu akristo wende ipo kwa nasiakwa ipo kwa nasiakwa ongelea na baba nasiakwa kwa tone kendera igamba kwalera kutuni mtangi ukikile igamba mtangi digale mtangi pro tangwa ibaki igamba ya ripota ni kati watu wale transfer mama mwali wa uwanja banje ndiye ndogoro na kutikile baba banje ndiye ndogoro ila yene parliament ya mwali tanga nyumbaida tujina banje Ya kukalete dia aturannya kanene dia karundi kuna mambo itu ndio ndio. Eta tibiri na wonu to ipawa. Anda ile to kapone ni tumela seria. Kapone ndio seria kupata. Ndio ile poa hapo kwa ile bila tabia. Kwa ile ke kwa lugha ya au kiki kuna kibao kayo. So ndio kijana ka the commission of politics next week at the SPM Theatre in Nairobi to together. We saw those things amicably. And the project we done that. I go project one day, I get that. Utilizar para ahora diga un día acá como igual en la mata. Aún llegué, voy a ver baba ni o baba ya veo a mover. Esto como baba ya no hay algo acá. Baba está aquí. Potra Melo TV kumatiani betanda msimoturia wa Dhirenja na ninaruha mithika lentore witonyetie takaune ya giti kia ongavana bashemanirie na mubunge wa Tiania East Mpuru Abori na ria abonanirie ngwataniro inene ningi bakiuria Amiro gwika thiri ningi gwika urumwe guciebia na ripoti na siasa cia kubatonyia kiri nkujanio cia gisiasa ira ciumba kureta uthu ningi kwithira ikireta rumena nkiroki kiaria Abori na itete na mbere kuringira ndebe kiama kia nopeu akiuga kiama kii kaithira gikirungi kia ongavana kiringindana nene cia 2027 no naria mithikali ntori atire na mbere gukuthoranga ikutho thirikari nene ya Rais William Samoei Ruto. Ni ripoti ya Jeff Wagituma. Nawe mithikari nturi ukuromba giti kia ugavana na mheshimiwa wa Mpuru Abori ura ni mujumbe wa Tigania East muthenya jwa narua ni batirimene kanisene ntere cha Tigania aria atongeria baba bethirite bakiuga bo ni bagwatanirite kinya keja kuthira bati kugwatanira gisiasa nuntu Mpuru Abori no 2 term na mithikari nturi no 1 term. Mithikari nturi imwana umero kaimbiti Ambure kero kimwe. Pete kana torele imwana umero ka imbiti. Kamba tio mwana ngataloka. No ambura yake dole kindiki. Ilo nyontoro meru. Tibo loi. Na ambura medika. Ina deneli. Tatu watana twe meru. Kureiji tisia musiyonu odora. Ito kwa liano. Kureiji anja yenu odora. Ona mtu kona ambiti hapana. Tete gitete yaku ngene tete yaku. Ela kuna rwembo. Ko watie muntu ubwiri pori ane ata mithika ginyira na Mwambi na Felicity no ntuinya turi acore ate atinia ko bwaga makethia antu ba mirio ete yao kana ni atia tutekwenda. Lakini allow me buwe Mpuru oe nuku exhibit heshima nene muno na kiongozi wa maana na wa heshima. Ni araba kiaria atongeria baba barombete urumu na ngwataniro kiria Miru nuntu kinya bobe na ngwataniro. Kwa Oni na Mpuru tumetoka safari. And I can tell you, Mpuru ni kiongozi mzuri. Nage akuamua kudhidhia onto mnasonga pamoja. So Mpuru
wewe, mimi, kwa watu wako hapa tangu vera nyandi na tiki ati owe we muntu sawa na kinyabo onge bukerera tebuo. I want to demonstrate to you abwe antuba wa impuru imutongeria omwea na tiania ni omere tiania ntiko iji tere tene ni avambele meadho mambaka nishe mantu na mmeru na omere ngorobera meru na tukaumira mweri wa nata ki 15 tutatokea utima kiongo olo kenda tamboka iwe yao siawe na mara tamboka rengi ne weji unte nando ni baba. Karibu bwana minister. Nkuruki Mpuru wa Buri na ugite kiama kiawe gikarungika murwirio giti kia gavana aja kaunti ya Meru na mugambo jumwe atongeria baba bethira kinya bakimeneria ukaririte giti kia ugavana kagita gaka Reverend Mutuma Ntoithinkia bunene. Chama yetu ya Nopeu ilipitiza ya kwamba watatangaza gavana wa Meru County tarehe 10 mwezi wa 8. Ndio tunasema ni huyu. Na utoto mtau nyawambu nyeko wakara ndewe gamba kyandu pala baba ke myagoro tete Meru nechoke tweri nyene ringi nontu bakwithira nawe kinya muntu ura twathwana cia mbotethia is worse than ura wario eni ombo noko yongwa nendire kwirwa ne kwathana ndi bwana asifiwe kabukira bukamaka babwe lazima mbuoma sawa sawa. So tungabana Mutuma, let me tell you and advise you from the church here, owe twathonasha we reverend omba kuleta anto pamoja omba tuliza, lakini umeonyesha wewe umeonyesha ya kwamba sio mtu wa kuaminika, wewe ni msaliti pia, na wewe sasa vile tunakuambia tuliza mboli, work with everyone because sasa umebakisha mwaka moja na miezi 2, basi urudi nyumbani. And kama utaki ama nini uelewi, stop this prison wonder mentality that you have. Nonto nebuo behavior ya askari banchera etora iboba tora behavior yonto otomba muntu ayawa ono ngania no kipembe no mporo no medeka hapana. Akore atore ana ntoba kwa atore na po araringirwa kura no kenda wa antoba iba kwa itoto tuere nantu na ato ko bedetia antoba to abetia anytime tatangaza risasi zangu na bunduki ziweze kurudishwa ili tuweze kundilo na yeye. Ndenda kuati batu Meru community yetu watanilete na bona PS wetu au Mbera Mpuru itiakirimene mimi ndaenda kumlima haki ya Mungu ngaza kureke nikiro baba hizo kariongwa na mwathani kato kwene mababa ntu awitie mwathani na bora mbere kaza ngabura ile amen na nke akuma kwa kwanza nene emeke wanga inenyo kirenda kimamambe kumama Nkuruki Mithikari Nturi na ugite nande bakethira bagichokia gavana Mutuma Ntoithinkia kurungamira bungwa nyuma ya kithurano kijite kiaringwa nontu akethira kianwa ni Amiru. Sababu sasa ndio anaonekana ndio anataka kurundi tarehe 18 tukipiga kura tutamruchogia midhate ni akaracha mabusu yao endelea na hiyo kura akwenda kudia, lakini tunataka watu ambao wamefanya kazi waheshimiwe. Mtu apewe kazi anjanjwe na ile kazi amefanya. Ni kiatho giukinyine atongeria bangi kathumba bathirikari na aregani na thirikari na ninkiripotera Meru TV mbita Jeff Wagitumam na ndete tegere siasa cia murengo Joantam ira igotongeretwo katetuneka Meru ni Cleophas Malala ora akiaria itite na mbere gukuthuranga ikutho thirikari ya Rais William Samoei Ruto nkiruki akimenerie tagarira guchinjwa kwa county commissioner wa Meru kira akuga ni njama ya Rais William Ruto kuringa okora akiri nkindano ya gisiasa 2027 ningi kwaragania thiri ya county Meru ni riboti ya Mutugi okiambi. Munini wa mutongeri wa kiama kia DCP Cleophas Malala akiareka gitagu ikinyete kanisa na kirwa EMCK Northimenti augite Rais Ruto no gukia gachagache gukujirwa Meru na wamba bwandithia gukia mbarane kenda kithurano kinene kirema kuthithika. Uongozi na utawala wa hii Kenya
imeanza kukua na wasiwasi kwamba wanaenda kung'atuliwa katika kiti. Sasa ile mpango ambao wako nao ni kuleta fujo, ni kuleta vita, kabila zipigane dhidi ya kabila, ndio uchaguzi uahirishwe. Ukiona hii mambo ya bandits hapa, hii mambo ya bandits wameanza kuweka mahali ambapo wanajua kwamba serikali inajua kwamba haina ushawishi, inataka kuleta fujo kwa hizo kabila, ndio watu wapigane, alafu tuseme kwamba Kenya kuna vita, tuahirishe uchaguzi. Ningependa kuwaomba watu wa Meru, msikubali kupigana na jamii yoyote. Msikubali. Hiyo ni mtego ambayo mnawekwa ndani. Kuringana na Malala, njara ya Ruto elekere kuretwo kwa county commissioner umweru uria umete Samburu ende umete Nteresia Kalenjin. Wameamua kuleta wakubwa wa polisi wote hapa Meru, wanatoka kabila moja, kabila ya rais. Kiangalia jana wameleta hapa county commissioner, anaitwa somebody Cheriot. Yeye ndio county commissioner sasa wengi. Na huyo county commissioner ametoka Samburu, mali ng'ombe zenyu zilikuwa zinaibiwa zikipelekwa. So yeye ndio ameletwa hapa. Ukiangalia vile vile mkubwa commandant wa polisi, yeye ni wa kabila ya rais. Ukiangalia komanda wa AP hapa, yeye ni kabila wa rais. Ukiangalia mkubwa wa anti-stock theft, yeye ni wa kabila ya rais. Sasa mfunguke macho. Na wamewazunguka, je, mimi ni mgeni nawaambia ukweli. Pale Samburu, county commissioner, kabila ya rais. Kubwa wa polisi, kabila ya rais. Hapa Isiolo, county commissioner, kabila ya rais. Kubwa wa polisi, kabila ya rais. Tunazungukwa. Alafu walete fujo, alafu wairishe kura. Ni kanisa na eji Olivia Gacheri atumirite kurungama gite kia mubungu wa Northimenti na gutonya rwirone rwa bagochwa gite giki. Ndi mware Umiru tiumba gukara naria ngitaira bange ngugi ndi tiumba gwita ngugi ndi Iraq nkiuga Meru ikenderea tiumba kwithwa ngita ngugi Pakistan ntigite antu bakwa na ndirenda kureta experience yunja na bungwate na bugwate na twite nguge amwe unity euterwa na arua twike mantu na mbere kou nkiaria na bwinde na barambe jankaria na borera ndiku nguthikira na nguitekiria na nimekubali na nimeamua tutafanya kazi pamoja na Wameru. Kiripotera Meru TV kuma Kirua igicigo bunge kia Northimenti Mbeita Mutugi wa Kiambi. Riboti ukethira itukia kabreki kanini kunde gikombe kia roje ugeta kuraya ni tushokerete. Karibu Embu College, mahali vipaji vinageuka kuwa taaluma. Hapa tunakuandaa kuwa mtaalamu mwenye ujuzi unaotafutwa duniani leo. Kozi zetu ni pamoja na biashara na uhasibu, kupata msingi imara wa dunia ya fedha na biashara, uandishi, kujenga, kubuni na kuunda suluhisho za kifundi, ususi na urembo kwa ubunifu unaogusa maisha na kuongeza weledi, upishi, kuleta ujuzi wa mapishi ya kitaalamu na ladha zinazovutia, usimamizi wa utalii, kukuandaa kwa fursa katika sekta ya utalii na huduma, sayansi ya kompyuta na tehema ambapo teknolojia ya kesho inaanza leo, elimu ya udhibiti wa uhalifu, kuchangia usalama na ustawi wa jamii, mhudumu wa afya,
wahudumia wengine kwa uweledi na huruma, udereva kwa ujuzi salama na wa kuaminika barabarani. Chagua Embu College. Safari yako ya mafanikio inaanza na hatua moja. Jiunge nasi leo, ututembelee katika mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na TikTok ni @Embu College. Embu College, skills to go places. Hatua chapa na ndaka ichindire mainda ngiri 5 ya beti yaku onyuma ya ndeka 20 wacheza na chiringi 20 ugaichindira ngiri 100 na wacheza na chiringi 40 ugaichindira chiringi ngiri 200. Cheza na chiringi 100 uichindire nusu milioni hau ngoroki kuri na into bia nyomba na bia biashara bia kuichindira smart TV, fridge, cookers, mashini cha kudhambia ngari, mitambo ya kuchanganya na kuruga cake, bonda, mashini cha kuora na kuumia nguo, bells cha mitumba, solar panels, tuk-tuks na ngari muthemba jo maruti. Tonya thimuni yaku kiri M-Pesa na wikire paybill iriani 440 kana 150. Amount ikira kuma chiringi 20 mwanka ngiri 2. Account ni Meru TV. Changamka sasa, tatua chapa na kazi na daka. Koga atetheka na gitaria kuria kumwari kurikio kinya ijau igurira bikibiki ya muthemba jo mwega jwa Captain o amwe na muthemba jwa Tiger nitwe endie babikibiki iria chitagia kimari jeka ikwinama batu twetherwo ndene ya mutindo wa jwa Kangangi o aja ojo akue na musigiti na nitugwatanirite na wata chiringi ngiri 55 ukwana na bingiri 2 na magana 557 kethiro urenda kuriaga ontuko ni chiringi 350. Namba chetu cia thimu ni chiji ukuonera kioni-ini giaku o au ijanga uigwatire bikibiki tenge bikibiki ni Captain kana Tiger likana bikibiki chetu ciothe ciena warrant na nkoroki au ni twendagia ona spare cia mithemba yonthe kiria gikwendekana ni withirwe na original ID card, KRA pin na galanta umwe ijagu tigintukagia gwetu no gatetheka. Jokia rogono. Jokia ni rogono. Jokia dogono. Gote muntu te rogono rwawe. Na gote rogono rotitomi ukaigwa rukagono. Jumatatu chionthe Meru TV tukureterete mubango jwa Jokia rogono. Mubango juri na murutira jwa utoro. Withura witho bwa modio jo kenga. Okinyaniria bwa iroto. Naomba ni borea tugutora. Gatumenya rugono rwaku kume kuriro. Iji ningono iri na mataro. Wigikana gokaneria nkoro. Na igotoreta mwendene ya mutorire. Jokia rugono. Jumatatu chionthe kwambiriria thaa 2:30 cia ugoro mwanka thaa 3:30 cia utuko. Mianga tene ya murithi wa baja kwa Meru TV. Ni bwega muno nontu bwa gututhura twambiririe na yaigie gucokia rui kiri mukaro jwaru na ria atongeri ba kanisa ya AIPCA baitite na mbere kuria aciari
kumenyerana bao ningi kwa mataro kiri ana muno muno mbeu impolo kenda nabo baithira barina mitugo miega batikaithire bagitonya kiri oru na uwi bura bwithirite bukita barikia kiri migongo nkiroki ni boriti aciari kwithira bakirumirira yeye kithomo kia nabao ningi kubaikia inya kiri makanisa kurutano mantu yeye ukiri bwa Murungu ni riboti mukiri onkonja aciari nĩ batari kumba kwithira bakikasiana bo kanisene kana kuba kwithira dedication iri njira imwe ya kubebania na manto ya mathuku ira ya kinthiguru ngimenyekana thaa inthiguru ni umbete kwithira esensia na mwitira jura witanajuo na indi ni bwe ya aciari bakomba kwithira bakilikithia na bo kanisene na bakura bakimenya Murungu indi miario ya tongori ba kanisa independent irerekio ekangeta batongoretu ni Pastor Won we Solomon Twambura ndebe tarasi umuhimu ba kwithirwa muciari akibwithia dedication kana kudedicate mwana kiri mathabau ni wakira mwana mathabau yangi ya meru yatibwane na ya mwana womba kwithira ku kintu kikia muno kithiba twi pastors kuri antu ana bara Murungu atunenkerete ndene kanisa tumba kubamenta kenda bomba ukura bwega tinga onkumeke pastor muntu ena maromba arombere mwana roku amutenganisa mathabau yara buru amutenganisa yo mwana ora thukana mathabau yara mwana ora kamba kwa mwana mwe ai mwana mwe ke community ai mwana mwe wote thia ntonte yetu Kenya ne muntu rethera yo ka nyumba gende tajia meuru amba mibwithia nthi indi ora itaja wambire obwithe foundation nthi yeuru itithina kwindi gugemona mathabau ne ikumubwithia foundation ya maisa kaitene kau ni borete kinya aciari ukoloma nthi na nabona kubatara muno nthuku imbethe na kinya kiri nthuku imbethe bombe kwithia ni bakwathikira aciari ona kinya skuru na kanisa na ene njira imwe ya ukuria nthi na nthuku imbethe ikomba kwithira ikura bweya na kwanjiria utongoria nthiguru kaka na bari muno kaitene ka tafadhali inkuona ndukira mbethe muno ni onko matekete na muno na wiko baromba na njira nkwe tafadhali bethe bena wathikire aciari bo bathikire kitha iskuru bakathika beta kanisene bathikire pastor kenda Murungu amba kubatethia na baukumana na mantu ya maingi ya nthino ntu mantu ya maingi ya baukumana nayo iyo bataburu kankauria aciari bayukie kanya gakukara nthi nana muthenya kinya barikie kuma skuru oro bakaraniria nana baba menyethia kinya kanisa no batu no nturamwe ana kuma mucie akuma skuru kana kauma kanisene no mwanka muciari ethirwa inwe ikinyo we kinyo pastor ikia kubatharima kana kuba mataro kanisene nawe muciari yukia kanya nikenda aratirire nawo mutetheria nikenda akaomba kumenya kanisa ina bata kithomo kina bata wathiki ndene ya mucie bwina bata Keripotra Meru TV nde kanisene ya kioe kangete Gembe Central mbeta mukiri onkonja musiasa kuma Ntere Shabore Mugambi Angaine nitete na mbere kumeneria thirikari Rais William Ruto nikira kuga ni kwangaratania uchumi bwa Kenya nonto bogwitia kwa magori ja beterori ningi ngarama ya utoro igita na mbere kuinyelia a Kenya ngaroki na mnete kira akuga ni wagi bwa mirandi ya bata maturene gukiria na kuingwa kwa mawirane yara yekirwa Kenya mantu yegi kwagirithwa kwa uchumi ninge gwithire bwa maendeleo maturene ni riboti mwende Olaibone Musiasa Mugambi Angaine kuma gicigo mbunge kia Bore na ukiririte thirikari nene nontu bwa kuongela mauri ya mauta ya beterori na kiwango kiri iguru bunene akiwa ntu bobo kareta witia kwa mauri ya into bionthe na mukenya wa kawaida akainyeleka bunene ndingi mweje ya gutwe kweja mauta ya ritia tukiorera nontu bwa ukumania burabu ekubo bwinge muno jana nde antu betu mauta ya gwitia ndisoro iraiterie na almost 46 shillings in pump price na nde 243 beterori etia 214 beterori na ndisoro ikio intobira bitumekaira mono ndene transport kiri ukulima kire industry na mantu yange ya maingi muno nende kioria turioria atiri no ntobwo bwendere mbesha nkurukie mwananchi
nonto into bibia itia kinya mutujura antu bendaga kuria yogaitia nguo igaitia kila kitu igaitia kuongera 16% kire oil products mogotiro yambiririe gwitia kana ngarama ciambiria gwitia mono na itokuria ketha thirikari je na kiao kweri na antu ba Kenya babwirete gwita taxation cionde ira bekirite ndene oil products Nkulukina oritia Rais William Ruto kwebelia mogoti jara ya utuma mauta ya itia wasiateo wa Kenya baso antaira bongwa na njira ya kumwebelia gitene mwakene yo 2027 bakeja kwitho abatiumba kwinika bei mauta jaja batu antu ba Kenya twakara nthiguru na tugashat our way forward. Now the way forward is to get rid of all the elected people kwambiria nara kere Ruto wengwa kenda tumba kuleta Kenya arebwirite kwithweri antu itu ba ku karaja nyumwa ya antigiri tukumamirwa mogoti tutekomba inyago chita nyomba na ndivendera kuongera ure na ito kuigwa information yato kuigwa ate Kasongo nara jokiria mauta ya Kenya jai nara Turukana nende jara ere jawe ketha we matu ketha nuigagua ugoti boborongerere kiri mauta ineka araka iwezekanavyo nonto kora economy ya Kenya economy athuka ikathukira muntu uroti uciumba nara nthiguru akiariria budget ira irigiri kuthoma mweri twitite angaine ariua kiri budget ira yijite nonto ito kuigwa ura kwijite thirikari ya Kenya itumba ku sustain budget ira iriona ndi na naraba kwenda gwita kuromba mbesha ikithe local banks na baromba local banks mbesha ira bakwenda kenda bomba ku sustain the aviation mbesha iji twa chiaromba kithe local banks ikona kaba tunenkere thirikari mbesha nkorokia tutethia mwananchi. Hiyo ni kumaanisha nini? Ugwe mwananchi weta kuromba mbesha kiri banki iria ite kuthikira nonto muteja ura analipa zaidi Kenya government kuongerwa kuthukia economy bado ni economy bakuthithia lakini wanaharibu zaidi bado tutakwenda kurikirwa marando kaire ya kurombaga mbesha ome kenda tumba ku sustain ku maintain expenses here, especially let me say this, especially expenses here chiedara chienda na State House. Kiripotera Mero TV kuma bore mbita wa mwende wala iboni. Nayo kiri diunga ya mutongerio kiama kia PNU Peter Gatira Omunya ntereshe githongo iri kumbunge kia Central Imenti na rugoretie ma obishi ya kiama ki na raitete na mbere kwiringira ndebe ya giti kia ongavana agita na mbere komeneria thirikari mutumanto ethingi ni kirakuga ni wagi bwa mirandi ya gukiria akari ba kaunti ya Meru ni riboti ithuranirie na igitarirwo ni MC Mwitonga. Kiama gia PNU ntuku ya narua ni kiumbite kwithirwa kiri na kithurano gikinene ndene ya Kithongo Central Imenti aria bombire kwithirwa bakirugura kinya obici amwe na bou uria wari governor wa tene Peter Gatira Omunya ne oritie kugwatwa mbaru kenda ka governor o kaire county ya Meru. Peter Gatira Omunya kiaria no mbite kwithwa ina jaja kuga Tuenda twinye yote yuma na mwirwa na maiha Toza tuenda kwinye yote mwirwa na maiha ni jaja yuma ni kaya jaja ekwe toza na mwana nyoka kumara kala jenyo
Sawa sawa. Ndio watu kwenda kuvalia kukatala kuweka kwa kuelea kufagia vizuri kuhakikisha tumeweka watu ambao wanajali maslahi ya wananchi. Sawa sawa. Aonde tayari utongoria depate lina wa PNU utuegere team tulinde kwenda PNU na dai ketekea president wa Kenya bado ke PNU wetu support Fred Matiang'i. Nataka tuunge Fred Matiang'i mkono. Simuliona alichapa kazi. Hiyo ndio tunaunga mkono kama PNU. Tumeshikana na Jubilee. Lakini pia tumesema tuweza na amera watu mwakako katika nenge tulite mtu wetu wetu itendo position. Kwa mfano uke waika neno uke sisi zote tuonge. Sawa. Kama ndio tunawe faida kwa mfano uke kwe. Baada ya tauko hiyo. Kwa mwakako wetu tuwe ndio tuwe kaunda. Ndio tuwe kambi. Sawa sawa. Sawa sawa. Waheshimiwa wetu wanaopita katika unya, sisi kama wanarika tuko nyuma yako na hatuogopi wowote, na tunasema ni kwanza, na wakati huu tunakujulisha kwamba sisi kama vijana wa Bogowoti West hatuogopi na hatutatishwa na hatutadanganywa. Tumetanuka ama hatujatanuka? Pesa tutakula, lakini kura ni kwa muda. Beta MC Mwetonga nkiripotera Meru TV. Nia riboti yo kendera etukinyete muthia ya yara tukubanganithia kirimetha Nteto Meru TV kango shukiri toshe mwanya no ntubugo tuthura ugitwethia nyombe nteto ira iri negweta katetuneka ka Meru oka umaroka wita kuraya no ntuju thingatite ni mubango jwa rumuri rwa siasa ureteri ni Njeri wa Cheupe mwerekerie mbira kwi gauntu antumira kiri mutambo yuju akwa jwa Kinande mantuye nio ni jara to kubanganiritie kiri rumuri rwa siasa narua moroto which way Kenya politics economy and the people nayo ni mantigi mwerekera jo mugongo mantigi kiuchumi kidano shiagi siasa na maoni jakuwe mukari wa gunto dena okethero ke araniria na bautu okerokera metendo ya Kinande at Meru TV Kenya kuruta maoni jaku egie nkidano ya siasa mwerekera jo uchumi mantigi ngarama ya uturu ageni beton tukwenarua areo Kimathi ore muthoi wa siasa daktari Kilemi Nte oranwe akurura giti kia women rep county Meru Jacob Mantele ore mu siasa mubango okereterwa Njeri wa Cheupe uninko dere gitarerega wambita kabwe mudharimi